Ja sam siguran da niko iz Srbije nije organizovao te proteste, pošto je ta politička opcija u Makedoniji bila dovoljno jaka da sama to organizuje. Nije potrebna asistencija nikoga iz Beograda. Verovatno je neko hteo da pokaže kako je naša služba na nivou James Bonda i kako neko može da tu uradi nešto, da niko živ ne zna i da dobijemo informacije iz prve ruke. Ono što je neoprostivo, a što je uradio Živaljević, to je onaj selfie iz parlamenta. To apsolutno nema nikakve veze bilo sa profesionalnim standardima, bilo sa osnovnim pravilima struke. Služba, čovjek u službi treba da se ne vidi, a ne da se vidi. Mislim da apsolutno srpskom diplomati, srpskom građaninu bilo kom, a diplomati posebno, te večeri nije bilo mesta ni na kilometar od makedonskog parlamenta. 90% ljudi koji rade u bilo kojoj službi na svetu, da li je to CIA, da li je to makedonska služba, da li je afganistanska ili danska ili srpska, 90% ljudi rade svoj posao. Uvereni da je to, osim toga što naravno rade i primaju platu za to, da je to i patriotski čin. Ja znam puno ljudi koji su i u srpskoj službi, i u nekadašnjoj bili jugoslovenskoj, i u ovim regionalnim, i nekim drugim. Sve su to ljudi koji znaju svoj posao da rade. Uvek je u službi problem na vrhu, kao i svuda. Uvek riba smrdi od glave i ako nešto ne valja u jednoj državi nešto zbog vrha države ili zbog vrha službe ili vrha vojske ili policije. U vreme kad su Miša Milićević kao šef službe i Guta Živaljević kao njegov zamenik radili, služba radila svoj posao apsolutno bez bilo kakve kontroverzije. To ja mogu da budem svedok tome. Šta se posle toga radi, ponavljam, ne možete da optužite pojedinca koji je u službi na bilo kojoj funkciji, osim ako nije na samom vrhu, nego je to pitanje nečije političke odluke. On je postao zamenik direktora BIA, to znači Srpske tajne službe, u vreme kad je Zoran Đinđić bio predsjednik vlade. Ja sam ga nasledio kao sljedeći predsjednik vlade, a njegova karijera u službi je počela mnogo ranije. Ali on je bio na visokoj funkciji u vreme kad sam ja bio premijer. Ja njega znam lično. Kooperativac službe za koje smo mi procenili zajedno sa njegovim šefom, koji je tada bio iznad njega, da su to ljudi koji profesionalno rade svoj posao i da možemo da se na njih oslonimo u tom trenutku, da će služba raditi ono što je posao službe i po strategiji, ali i po zakonima koji definišu rad te službe.